katak politika ira moral. si diretor ezekutivu Forum Organizasaun Non Governamental Timor Leste Daniel Santos do Carmo relaciona ho atitudi membru Parlamento Nasional ne be kria perturbasaun iha Parlamento Nasional. Daniel hateteng Atitudi nebe hatudu husi membru parlamentu sira la iha moral tambo mafukum parlamentu nasional la os fating di hakilar malu no insulta malu mai be ho di resolve problema na saunian.

emselu <laughs> trs fos iha min ha oसaन iha direktur ne xplika डala nebediयa कatु resolve problema hirakने मaकtenke hakरूk बa कonstituiसaun zenia ferनanडes zaime डo santus ziemen